bilsin ah tanım ay. Menezim ana menin mahbalım ay. Şoldap kalın kazak otkan gezde cümbolar kula girdi şapkanım ay. Çiğim bettir gelin ap çatkan gezde avlına tizgin tartmay tartkanım ay. Әбекен аттай қалап шақырған соң келіп тұр үмітіңді ақтағымай. Қос шөкті дұмбыра алған кезде көпшілік шапалақты сақ соққанынай. Қасында бір жан деген көмекшім бар ағаңды оны солды мақтадыңай. Жылтырмен шыққан қандай ақым бар деп сөзіңді тағы келіп саптадыңай. Көйлегім жылтыр болса ештең емес, беті жылтыр адамнан сақта құдай ай. Балыққа сәлем бердім сауық құрған назар, бет ашарға ауып тұрған. Ассалаумағалейкум аталарым, әлі де көк бар тартып шауып тұрған. Aman ba aksamaylı apalarım, bir gana lebizmen savuqtırgan. Ağalar çağdayların çaksımedi, arstan görünötün alıp tılgan. Çaydarlı çengeylerge selem berdim, dasturge tektiligin tanıttırgan. Çalındı kız jigitter kalaysıñdar, biregey bilim şaqqa bağıttırgan. Al dombıramdı götürüp men de geldim. Келін жан бұл ауылға сен де келдің. Қандай жерге келдім деп отырмысыз татулық тұнып тұрған төрге келдің. Қой жемейтін жерге келдің ай. Ал нұрланның таралады сөзі бойға. Үйренген ініміздің өз қайда. Бар болса көзімізге көрініп қой. Мінезі жұмсақ секілді сөзім айда. Ұрпағың жеміс берер мәуең болсын, өмірің бір әдемі әуен болсын. Жасылу болса дағы өзіңнен бір сатыға төмен болсын. Әкең менен анаңды сыйлап жүрсін, осыны түсінетін өрең болсын. Келіммен ынтымақты ғұмыр кешіп бақытқа жетелейтін нәрең болсын. Бетін ашу келіннің менен болса, бағын ашу бауырым сенен болсын ай.